Komiti Samoa le de Taeao o maia tātou Tapua'iga I le atua. Ona pa ulo lea o mea na yona mata peise ini una. Ona toi vaailo lea o ia ua tūfo I lunga ma ua papa te soina. O le tatalo mo le anganga pa ia tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua siri e selo mātou tamai whaavavau. Wala usu mailo watunu I le Tapua'iga I le nei Taeao. Se I whaafetaia lautau singa lofa I lo mātou wola. Ai pangalawa lea li ie. O se Tapua'iga lava e whaia fua pe au noa ma lo whaatasi mai. O lea ua mātou mua I wala aua tuwa I laua fio e ale I lo nganga pa ia. Se ia fio maia. Na te whaamanaina la mātou Tapua'iga o le Taeao po. Ina ia I umea umai le whaasilisili no lo vi inga e whaavavau. Ua mātou tatalo. E ala lava I lo suafa mamalu Yesu Kiriso. Amen. O le whaitau wino le tusipa ia. Tusi whaitau o le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso wa mo mai whenga inga fau. Ngaluenga le ua apostolo no na mata Tapua'iga. Au le whai upa se fulu I le whai upa se fulu ma le iwa. Ngaluenga lo na mta Tapua'iga. Au le whai upa se fulu I le whai upa se fulu ma le iwa. O te whaitau wina ni nai whai upu. Whaafonga maia o a fionga pa ia lo tātou atua. O nā alu leo anania wa uru atu I le whale. Wana whae e atu fwoi o na lima I lunga I a te ia. Wa whaape atu. Lo u soe saulo. Wa wina mai au e le li o Yesu. Sa whaali a te oe I le ala na e sauwai. Ina ia e toi wa ai. Ma ia whaatumuina oe le nganga pa ia. Ona pa ulo leo mea na i ona mata peise I ni una. Ona toi wa ai lo leo ia. Ua tūfo I lunga ma ua papa te soina. Ua ai ona malosi ai leo ia. Whamanui e tele le tua le whaitau ina o ana fionga. Tu maua tu pearu na vi inga e whaavavau. O le launga le suafa mamalu o le tua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. Whaunga ina le whaipa se furu ma le walu. Tusi sa whaitau ina ngaluenga lo na mta Tapua'iga. E whai mamatua o le launga le nei Taeao. O na pa ulo leo o mea na yona mata peise I ni una. O na toi wa ailo leo ia. Ua tūfo I lunga. Ma ua papa te soina. O le minato au tu o le ne yaso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. Ua whaonga ina fo'i ma minato au tu o le launga. Tau ma whai e tuu le manao. Ai a mata o nā lofa. Tau ma whai e tuu le manao. Ai a mata o nā lofa. Tasi lea vai vainga ua whai ma whaafita uli o le ola so o si tangata ina yaso. O le manao tele ma le manao lasi. Ua le ngata le manao I mea ua maua. Ai ua manao I asili atu. Wafua ai o na ola so o na whai ma whai whainga lea lo whai tangata. Le ola wha mawalunga ma le fia sili. Ha o mea ia. Ua wha pong sa I nai le wa ai atu I se wha moe le lei. E tupu ai lea lo whai tangata. O le fina ngalo fo I lea o lea tua. I wha pia fo I se wa ai ngā wha le mta sili fo I upu a whaine I mamatua. O na pa ulo lea o mea na yona mata peise I ni una. O na toi wa ai lo lea o ia ua tūfo I lunga ma ua papa te soina. O saulo se tangata nuu I utaia. O se wharesaio. O lona winga o se tangata e mita ma tāo fiofi ma mau I lona talitanunga whaafaresaio. Lea e mafua ai o na ina ma mata ita I le talitanunga whaakerisiano. Whetena I tele ma lona talitanunga whaaiutaia. Na tele talia ina ai o Yesu o se Mesia. Na maliu ma toe tu. Lea la e tupu ai lona manao. Ina ia tau fia matineia le talitonunga whaakerisiano. A o lona lea manao. Na tupu ai lona taula mua.
ia whaao o le oti tangata o le ala. O e ua tali tonu ma wha atua tua i le keriso toi tu. O winga wha mawalunga ma le wha sausili. Le whao ngā ino lona tūlanga mawalunga ma le pawa o ia umia. Ina ia wha ho o aile leanga i isi uso a tangata. O se ata manino se tangata ua wha hoa e le manao na langona. Ha o mea ia. Na wha pongi sa ina aila na vaai i le alofa atu le isi uso a tangata. Whai mele tala. Ina ua taia saulo e le malamalama o le ali i le ala i tamaseko. Sa pongi sa lana vaai. Peitai. Sa whaatonu wina e le atua le tasi soi tamaseko e ngoia anania. Ina ia halu sa idi saulo i le whale o iuta i le ala i ngoa o sao. A wā o ia le ipua filifilia e mo moli de suafo o le atua i nu ese. Ma tupu ma whanaunga o Israel. Sa usi tai anania le whaatonunga le atua. Wa alu mauru atu i le whale. Wa wha e atu na lima i lunga ia te ia. Ma wa ia whai atu. Lo u soi saulo. Wa awina mai au e le li o Yesu. Sa whaari ia te oi le halana e sa wai. Ina ia e toi vaai. Ma ia whaatumuina oi le anganga pa ia. Whai mai o le taimi lava lena pa u mai aini mea pe se i ni una mai ona mata. Ona toi vaai ei lea. Nei e le whai pua whai matato matua i le mei Taeao. O le whai longa manino o le ave e sea e le atua mea na puni tia ai lana vaai na fua mai lona manao. Ai se i a mata o na whaapupula mata i le lalolangi o le alofa. Lea whai mai le tala. E le ngata ua ia tu i lunga. O le whai longa le tangata ua tu ua le o langa tuai. Ai sa uni e ofo le ola mo le tala le leia le atua. Ai ua papa tiso ina fo o ia. O le ata o le tangata ua toi whanau fo ina i le anganga. O le whafangu fo i leo le tala le lei le nei Taeao Samoa. Te toi whamanatu mai e a te tātou. Tele a mea pe se ini una o loo whaapong sa ina peala tātou vaai i se mafutanga le lei ma se si o manga file mu e atangia ai le alofa. Le ola wha mawalunga ma le wha sausili. Le pule so na whai ma whainga wha le alofa. Le wha o ngā ina o tūlanga mawalunga ma le pawa. E wha ho o ai le leanga i isi uso atangata. E a fua mai o nolo tātou mana o tele. O se whi au tā ua fo i lea mo i tātou whai ma taitai. O se wha alapu tonga a inga male nu. Le kale sia male malo. Tā ofi le mana o e ala i le ave eso vai vainga wha al tangata. Pei o na tā ua. Ai a matau na lofa i le ua inga male nu. A lofa i le kale sia male atu nu. O na manuina o le leo taita inga uma. Mo i tātou uma. Awale nofo i le wha le tonu o loi ai. Ai tui lunga ma toi fuata ina le ola. E ala i le tuu o winga tuai. Ai ngā lue wha maoni mo le li. O le maliu ma le toi tu man malo Yesu Kiriso. Na toi wha fo wina ai la tātou mafutanga ma le atua na wha alanga ina o no le anga sala. Sa puni tia ila tātou wa ai atu i le ola e wha vavau. Pe a whai tātou ti tā ofi le manau. Ai a mata o nā alofa. Ono Yesu. Amen. Tātou pe pese i le atua, i le pese ua saunia.
Tātou wha maulalo I luma o le atua e ala le tatalo. Tātou bifo ma tatalo I le atua. Le atua totu tasi pa I ai le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le atua o lo wha vai ai le nia tunu o Samoa. O le alofa fua ma alofa muti muti vale lo mātou ola. Lo lava le alofa ua whaalia le nei Taeao. Ua tuana iai le pongi sa malolo ai o tangata. Ai ua mātou toe au dia manuia mai ai le nei aso fōu. E whaopopo I aso lo mātou ola. A o le whaua wina fōi I ona whaatino a mātou tiu te mawhi au māsani. Whawhitai awai tadi tonu lava I le whaatua tua. Lo solonga manuia le usunga fono lau I kālesia I le neiva I aso. Whawhitai le ola ma le mālosi o lo mātou maua pea. E whaatino ai a mātou wala a wina I se ese. Vi ia lo walofa lo mātou watua. Ono lo whao ngai na peo lo mātou wola vai vai. E au nā I lau a fio I so se ala. Iwi lava I na tele o mātou vai vai ngau. O whapong sa I naila mātou va ai lo walofa. Ai tele o tu la fua I lava I lo mātou wola. Whamanu ina lo suafa pa ia. Ono tā leni maanga waa o loo whaatangata I nai lo mātou whaatau waa. Whawhitai mo lau tusi pa ia, male au o lau tā lelei, peo na e whetalai mai le nei Taeao. E leo malawal na o ngā e whaatonu wala mātou te sawa wali ai, e tusa malau sila whanga pa ia. Whawhitai mo le ngaluenga lilo lo nganga pa ia, le nganga lo whai mo mātou soan sili. Mawai le maupoponga o mātou a inga nuu le kālesia ma le nei atunu. Whasisiri pēr o mātou loto le nganga whaaftai. I le taulanga na o sia lo mātou le I whaola. Na maliu moto e tū manu malo mai le tuunga mau. Nei a mātou mau le ola ma maua atile I lava. Pea whai mātou te tū mau pēr le talitonu whaatua tua I ate ia e le au noa. Mātou whaatua ese lo mātou o tua. Ono Samoa o se atunu wanga sala. Na ona mātou taulangi peo lau a fio e whaavai ai. Ai olo whaavai peo mātou wola I mea le au ngā le nei larolangi. Au mea ia ua puniti ai la mātou wa ai atu I lo alofa e te tau na fosia ai a mātou mawhitanga. E lei lawa se mea lilo I lau sila whanga. E o lava I mea lilo I le loto ma le mawhawhau le tangata lava ia. Lo e sila fia le lei. O mātou te talo ma le nganga maua lalo le atu wai. A vea ia le tautu pa io Yesu ke viso na wha amalingi ina I lungo le sātau. Ina ia toi whanau fōwina ai o mātou tangata. Awa o mai pēlu nganga, ni o mātou la ngona le sala mō wha maoni. Furi tua ai me leanga le nei lalo langi, ai loto atu I lau fio. Leli ie lo mātou watua, lo whangia tiu te mawhaiva o le awhia ngai ai mou tangata le nei aso. Ia pui pui ma malutia e lau fio lo mātou o la vai vai. Ina ia I umea umai le manuia. Tu mau pealo vi inga e whaavavau. Tawaru manga o le whono tele o le nei aso. Ia loto lotoia I pea le ngā ngō lau fio. Ina ia manuia. Ma ia maua ni ngā ngona le lei. A wale atina ina o lau I kālesia. Whamanuia ia Samoa mōna taitai. Ia pule ma le alofa. A wase manuia o tangata lau tele. Whaata mau ainga ni pea lona lau ile ele ma lona ngā tei whale. E tua ai le ola o tangata I aso taitasi. Alofa ngia le toto sala lau o le nei atunu I so o se tafo le nei lalolangi. Whapea foi o tangata ma whatia uma le nei lalolangi. Ia turi loa ina pea e lo file mu ma lo manuia. O a mātou te talo ia. Whaatasi ai ma te talo le oa I le loto le tangata lava ia. Ia whaia pe ia I lo fina ngalo. Ai awa lava o mātou loto. Ono Yesu ke viso lo mātou li ma le whaola. Tu mau mai ai lungo Samoa ma lau fuafuanga I le lalolangi atoa. Le manuia ma le fide mua lau o fio le atua le tamaa. Le alofa sisiri eso Yesu ke viso lo mātou li ma le whaola. Ma le mawhitanga ma whanawhana ma lau o fio nganga pa ia. Nei maso malava se ia o le whaavavau lava. Amen.